Сарсын сарсын сарсыарда сайархаллан сарыты сандал күнүм тахсыта салгын Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥара, биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүрүн Мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчиин үстүүтүлэһитэ суруналыыс Тапсы, бүгүн 661 биэрии, режиссер Елена Степанова, эппэрээтэр Антонина Климовская. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн ыалдьыттаахпын, устуудьуйа икки буолааларабыт, филологическай наука дуоктара, Кумайтаанна чинчиин үнүстүүтүн сүрүннүүр үлэһитэ Данилова Надежда Ивановна кэлэ олорор. Урут ааспыт биэриигэ кыттан турар, бүгүн халкыы кыттар. Онон Надежда Ивановнаҕа өссө төгүл махтанабыт. Бүгүҥҥү биэриибит эмиэ саха тылыгар, саха тылын үөрэтиигэ, онно дьон сыһыаныгар сыһыаннаах. Дьонон бастатан туран Надежда Ивановна бу саха тылыгар дьон сыһыана билигин биир буолбатах. Аҥаҥы диэн өйдөбүл баар. Сөп, эн ону хайдах өйдүүргүн истиэхпит. Аны туран саха тылын үөрэтиигэ, чинчиигэ уонна оскуолаҕа үөрэтиигэ эмиэ араас санаа баар буолуохтаах сыһыан дьоҥҥо. Ону учуонайдарга ити сыһыан хайдаҕый диэн ити икки боппуруоһу билигин бастатан туруорабын. Онон дьэ бастаан саха тылыгар норуот бар дьон сыһыана хайдаҕый? Саха тылыгар, ол аата төрөөбүт тылбытыгар сыһыаммыт. Бука бары дороболорум. Оттон ити Михаил Петрович эн ыйытыгар эппиэттиир буоллахха, мин ханыахпар норуот бэйэтин тылыгар кыһанар, бэйэтин тылын туһугар ыалдьар буоллаҕа дии. Мин инньэ диэн саныыбын. Ол иһин биһиги бу аҕыйах ахсааннаах да буолларбыт, бэйэбит төрөөбүт тылбытынан саҥара сырыттахпыт дии. Уонна өссө саҥарарбыт таһынан биһиги оҕолору оскуолаҕа бэйэбит төрөөбүт тылбытынан үөрэтэбит, университекка саха тылын үөрэтэллэр, учууталлар бэлэмниибит, бэйэбит тыйаатырдаахпыт, сахалыы кинигэлэр таһаарабыт, онон таһин саха тылыгар кыһаллыы баар диибин уопсайынан чэ үрдүнэн даан эттэххэ. Дьэ билигин Саха тылын үөрэтиигэ сыһыан дьоҥҥо араас диэн. Ити үөрэтии диэни бииринэн чинчийии курдук өйдүөххэ сөп. Ону олоххо сыһыаннаан үөрэтэллэр, үөрэппэттэр дуу диэн эҥин тугу гына үөрэтэллэр игин диэн араас санаа баар буолла. Аны туран оскуолаҕа үөрэтиигэ эмиэ араас буолуон сөп. Саха тылын тоҕо үөрэтэллэр диэччи төрөппүттэр эмиэ бааллар. Бу мин оҕом саха тылын бэйэтэ кэпсэтэ сылдьар. Онон билэр, тоҕо үөрэтэ тииймэ чааһа тиийбэт онон эрэйдэнэр ол кэриэтэ атын предмети үөрэттин диэн буолар. Дьэрэ. Ати Михаил Петрович түһүрдээх интэриэһинэй чэ уопсайынан тыын боппуруоһу таарыйдын диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ дьиҥинэн киһи үксэ ити курдук саныыр. Мин сахалыы хаҥарабын, хайдах эрэ кэпсэтэн быһаарсан сылдьабын, ол аата сахалыы билэбин, онон мин саха тылын үөрэтэрим наадата суох диэн санаалаахтар элбэхтэр. Уонна тол оҕом сахалыы хаҥарар, ону тоҕо кини саха тылын ол оскуолаҕа эмиэ үөрэтиэхтээҕий диэн саныыр дьон эмиэ баар. Ол гынан баран ити бу эн биэрииҥ даҕаны баара, бу эн биэриигэр аны туран ити араас дьон кыттара суруйара даҕаны мээнэҕэ буолбатах. Тоҕо диэтэххэ, ол аата биһиги сахабыт тылын билбэт эбиппит. Чахчы дьиҥнээхтик салгыы үөрэтиэхтээх эбиппит диэн саныыбын. Аны туран буолла ити үөрэтии туһунан маннык ити ханнык баарар наукаҕа курдук туох диэн баар буолла прикладной үөрэтии диэн баар. Күннээҕи олох тута туттар наадаҕа маннык суруйуохха, маннык аҥарыахха, маннык этиэххэ диэн. Уонна фундаментальнай наука диэн баар. Ол онтуҥ ба дьэ ырааҕынан анааран, ырааҕынан эргитэн үөрэтэр. Ол гынан ол фундаментальнай да үөрэттии оттон били хим биир аһаамай бүтэһик тиһэх хоруга диэн хим биир саха тылынан сөпкө саҥарарга, саныыр санааҕын сөпкө тириэрдэргэ үөрэтиэхтээх диэн буолуохтаах. Онон туопсайынан дьиҥинэн биһиги сахабыт тылын өссө кытаатан үөрэтиэхтээхпит. Ону саха тылын науката билигин дьиҥинэн атын тыллар наукаларыгар тэҥнээтэххэ хаалаһытабыт, ырааҕынан хаалаһытабыт. Биллэн турар Михаил Петрович эндаан билэр буоллаҥ дөттөн. Атын омуктар тылларын эҥин араас өттүттэн бары киирэн көрөн үөрэтэллэр. Оннук. Биһиэхэ буоллан ити кыаллыбат. Билиҥҥи ырыынак. Үйэтэ өссө кыптыйар, өссө атыннык ханарытан халайар туруктаах. Биһиги бэйэбит санаабыт тиэмэбитин ылар кыахпыт суох. Билин оннук буолан турар. Ким үбүлүүрүнэн буолла. Инньэ ити уустугурар, уустугуран иһэр. Аны туран, дьэ, саха тылын туругун туһунан чопчу аны ыйытыстахха чопчулаан саха тылын туругун туһунан, хибилиҥҥи туругун туһунан саха тылын үөрэҕэр туох диэн баһылыыр өй-санаа баарый диэн. Учуонайдар хайдах ону өйдүүллэрий? Саха тылын туруга дьэ маннык хайдан турар диэн дуу, хайдах эрэ ити уларыйыытыгар сыһыаран дуу өй-санаа баар буолла научнай. Оттон биллэн турар оннук уопсайынан үрдүнэн өй-санаа баар. Саха тыла дьиҥинэн биһиги сахалар түҥ былыргы омук эрээри тылбыт аны туран эдэр тыл дэнэр. Тоҕо диэтэххэ үөрэтиллиитэ саҥа. Саҥа хуруктаммыт, бичиктэммит дьоммут, онон биһиги эдэр тыллаах дьоммут дэн сылдьабыт. Молодо письменный язык диэн. Эдэр хуруктаах бичиктээх. Эдэр хуруктаах бичиктээх норуоппут аны туран буолана үөрэтиллиитэ эмиэ хаҥа хаҕаламмыта. Ол хиттон хыл диэн дьиҥинэн наука олох аҕыйах кэм. Онон буллаҕына эдэр хаҥа атаҕар туран эрэр курдук биһи наукалаахпыт тылга. Холобур, оттон саха тылын бэйэтин хайдах туруктааҕый диэн сыаналыыр буоллахха, оттон биллэн турар наһаа үчүгэй туруктаах диир кыах суох. Биллэн турар бу бачча улахан судаарыстыбаҕа бачча халыҥ элбэх норуот быыһыгар буккуһан олорор норуот быһыытынан биһиэхэ араас уустуктар бааллар. Тылбыт нуормата кэһиллэр, атын тылтан тыл киирэр. Эҥин ол бар биллэн турар. Ити биһиги тылбыт туругун ЮНЕСКОлар эмиэ быһааран тураллар. Саха тылын Сибиир өлөн эрэр, симэлийэн сүтэн эрэр тылларын ахсаана киллэрэн тураллар. Ол ону итэҕэйээччи да баар, итэҕэйбэт да баар. Учуонайдар истэригэр оннооҕор оннук. Учуонайдарыҥ эмиэ сорохторо итэҕэйбэттэр курдук, сорох дьэ ол дьиэ хаһан буолуо биллибэт игин диэн курдук дьыалайбат. Оттон улаханнык итэҕэйэн куруук ыстатыйатыгар ахтар, куруук кэпсэлигэр киллэрэр учуонай эмиэ баар. Холобура, чэ Николай Егорович Бөтүрүөбү да ылыахха наука дуоктара, кырдьаҕас учуонай, хааһырбыт киһи. Ол ыалдьан бу дьэ олоҥхотугар, оһуокайыгар бүтүннүүтүгэр сыһыаран ити этэ сылдьар. Хатыла өлөрүн бу ЮНЕСКОлар сөпкө этэн-хэрэтэн тураллар диэн, онон кыһаллыаҥ диэн. Онон биһиги эстэн эрэбит диэн буолбатах, санаа түһүүтүн биһиги эппэппит, кыһаллыаҥ диэн. Тылбыт туруга кырдьык ыарахан диэн, ону наука быһааран турар диэн, аан дойдуга бу тыл симэлийиитэ диэн уруккуттан баар. Оннооҕор буолуох халыҥ омуктар, аатырбыт цивилизациялар тыллыын-өстүүн бары сүтэн хаалаллар. Олох да суох буолар. Ол билигин кэлэн уурайда диир табыллыбат. Билигин да өссө сүрдээх адьырҕа үйэ буоллаҕа дии. Онон онно киирэ олорон биһиги най бэриниэ уохтаахпыт, норуоппут өйүн-санаатын түмэн бу тылбыт туһугар кыһаллар оҥоро сатыахтаахпыт. Ол иһин биһиги ити ЮНЕСКОларга тирэҕирэбит. Дьэ, куттааһын буолбатах, өссө тардыныҥ дьэ, кыһаллыаҥ, кытаатыаҥ дьэ. Оттон биһиги бэйэбит учуонайбыт Слепцов Петр Андреевич академик предкризисное состояние диэн этэн турар. Саха тыла кризиһин иннинэ кирпиитигэр кэлэн турар диэн. Дьэ, кризиспит диэн хаһаный, тугуй, хаһан кэлиэхтээй, ол биллибэт эрээри улахан ыарахан тылы туттан турар. Ол эмиэ туох көне дьиҥнээх академическай учуонай, академик учуонай буоллаҕа дии. Онон ити улахан, оттон мин бу эмиэ үөрэппитим ыраатта, билиҥҥи тыл процеһын, билиҥҥи тыл айманыытын олох өрдөөҕүттэн кэтээн көрөбүн, инньэ гынан өссө итиннээҕэр аһара этэр кыахтаахпын. Холобур, бу предкризисный олох билигин кризискэ кэлэн турар курдук. Олох күн-түүн уларыйа турар. Күн-түүн куһаҕан өттүгэр уларыйан иһэр. Ону көннөрүөҥ диибин. Ону көннөрөр биир суол баар. Олох мүччүрүппэт ыраас суол, дэхси суол. Олох аспаал суол диэхтээх дөссө ордук суол баар, көнө суол. Ол саха тылын үйэлээх үөһэ диэн. Ол саха тыла буккуллубатах хаамай үчүгэй көрүҥэ. Ону биһиги төнүннэрэ кыахтаахпыт. Эн эппитин курдук саха тыла диэн баар буолла. Ол ону билэбит, хайдах сөпкө туттулларын билэбит, быраабылатын билэбит, кырамаатыканы билэбит, тыл суолтатын билэбит. Ол оннук эбит буоллаҕына, онно төнүннэрэммит бу уларыйбыты көннөрөр кыахтаахпыт диэн. Ол иһин бу үлэлии олоробут. Сөп. Дьанан ити устуоруйаҕа тыл өлүүтэ диэн, химэлиитэ диэн, хүтүүтэ диэн баар улахан тыл хабытыалар улахан судаарыстыба бэлиитикэтигэр баһыйтаран тыл мөлтүүрэ-ахсыыра баһаам буолла. Билигин биһиги бэйэбит өрөспүүбүлүкэбит иһигэр хүтэн эрэр тыллар эмиэ бааллар. Ол, ол гынан баран хүтэн эрэбит диэхтэрин баҕарбаттар. Ону да хайыаххыный аҕыйах киһи кыайан уһаабат буолла. Аҕыйах киһи күүһэ мөлтөх. Ону билинэргэ тиийиллэр. Судаарыстыба тыла буолар кыаһуо хороҕо көннөрү официальнай эрэ тыллар диэн. Түөлбэлээн олоро иһиттэригэр эрэ туттуллар тыллар диэн. Онтубут тэнийэн иһиэхтээхтэр, күүһүрэн иһиэхтээхтэр диэн ол биһиги баҕалаахпыт буолла. Биһиги судаарыстыбабыт тыла, саха тыла эмиэ тэнийэн, күүһүрэн, тупсан иһиэхтээх, барҕаран иһиэхтээх. Олох били туттуллар эйгэтэ кэҥээн иһиэхтээх, пуунсуйата элбээн иһиэхтээх. Ханна баҕарар хаҥарарбыт, суруйарбыт көҥүл буоларын курдук. Дьэ оччоҕуна эрэ биһиги тылбыт барсымахтаһыа буолла. Дьэ билигин онон бу куттал сүттэ диирбит табыллыбат. Тылбыт олох үтүө уоҕа диэн дэлэгэй баҕайытык суруйаллар дии бу дьон. Ол ону ити норуоппут сөпкө өйдүөн наада бу тылбыт олох үтүө уоҕа диэн ити хойгур тойук. Дьиҥинэн куттал баар. Баар. Ону билиэхтээхпит, билэ сылдьарбыт быһыытынан онно эрэнэммит эрдэттэн оҥостоммут, өсөһөр, дьирээлэһэр өйү-санааны ылыахтаахпыт. Ол иһин тылбытын үчүгэйдик үөрэтиэхтээхпит, билэ сатыахтаахпыт. Дьэ бу Сардаана Сиипсева Мигалкина «Эйэ ураһата» диэн рубриканнан Тээнэ таабырын дойдута диэн ыстатыйа суруйан турар, хата уоллааҕы бэлиэтээһин буолла. Ол онно Прокопий Егорович Николаев диэн уһуннук эттэтэн ойун буолбут кырдьаҕас баар. Ол эппит эбээт. Биһиги эбэҥкилэр сүппэт, симэлийбэт туһугар төһө кыалларынан өбүгэ саҕаттан кэлбит тылбытын, үгэстэрбитин үөрэтэ хааллара сатыахпытын наада диэн. Бу үөрэтэ хааллара сатыахпыт. Эбэҥкилэр бу көннөрү дьон туох да тыл үөрэхтээҕин учуонай иҥин буолбатах эрээри норуотуҥ билэр. Бу маннык буоллахпытына тылбытын үөрэттэхпитинэ, үгэстэрбитин хааллардахпытына, ол аата илдьэ хааллахпытына, илдьэ сырыттахпытына эрэ биһиги өр барыахпыт диэн, тулуктаһыахпыт диэн. Сахаларга эмиэ итинник өй-санаа баар буолуохтаах. Сөпкө өйдүүр. Сөпкө өйдүүр бу киһи. Эбэҥки тыла дьиҥинэн бу гынан баран бу иһиргэ кэпсэтии тыла буола илик эбит. Норуот сүрүн бэлиэтэ, сүрүн баайа-дуола тыла буоллаҕа. Тыла буоллаҕа дии. Онтугата мөлтөөтө даҕаны табыллыбат. Бу тылбыт күүстээх буоллаҕына, ити Амма Аччыгыйа Хуорун Омоллоон, Күннүк Уурастыырап, Игин Ойуунускай, Кулакуобускай, Хоппуруонап, игин айымньыларын суруйар курдук, оннук таһымнаах айымньылары суруйар курдук тыллаах-өстөөх дьон тахсан иһиэхтэр, олох бараныа уохтаахтар. Эччэҕэ хатынар. Отто көннөрү кэл бар диэн ол буккуйан тэккиэн хаҥара сылдьыбыт тылыҥ литература тыла буолбат буолла. Норуот хайдар барҕарар уһуур тыла буолбатах. Ол иһин ити этиллэр. Сыыс тыллаах, дьадаҥы тыллаах, буортурбут тыллаах дьон биһиги үйэбитин уһаппаттар. Ол иһин бу биһиги кыһаллабыт, ол иһин дьону уһугуннара сатыыбыт, өйдөтө сатыыбыт, ону сорохтор кырдьык сөпкө өйдүүллэр. Кытаатыаҥ, кытаат диэн киксэрэллэр. Бу Михаил Павлович эмиэ киксэрбит, сөпкө гынар. Дьэ, Надежда Ивановна биһиги биир ыстатыйаны өссө ханатыһыахха Тылы норуот айар тутар диэн ыстатыйа баар. Ын Иннокентьев тыыл үлэ бэтэрээнэ. Бу биһиги бэтэрээммититтэн эдэр киһи быһыылаах бу Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ эбит ЯПК биир преподавателэ диэн суруйбут. Дьэ бу гынан баран тыл туһунан хаманнык диэн этэр кини. Нуучча тыла үксэ омук тыла сөптөөхтүк киириитинэн наһаа баай, бириэмэ уларыйыытыгар наадалаах тыллары киллэринэн иһэр Холобура, Дьөгүөр Кайтаар дакылаата бэрт аҕыйах нуучча төрүт тыллаах буолар диэн. Ону үчүгэй диир кини. Онон саха тылыгар биирдии учуонай позициятынан буолбакка, аныгылыы үөрэхтээх дьону ньиэрбинэйдэппэт гына араас терминнэр киириилэрин литератураҕа, пириэссэҕэ Казахстаҥҥа курдук бырабыыталыстыба хамыыһыйата быһаарара ордук диэн. Сөп. Дьэ итини туох дии саныыгыный бу киһи этиитигэр ити барыта омук тыла да буоллаҕына бу тыл Үчүгэй диэн хайтат диэн литературнай тыл диэн. Ити кини туох диирди? Казахстан курдук бырабыыталыста хамыыһыйата баар буолуохтаах диэн. Дьиҥинэн биһиэхэ бу Саха Республиката эмиэ хамыыһыйа бар ээ. Баар буолла. Термин орфография хамыыһыйата диэн. Ол гынан үлэлээбэт ил кумааҕыра баар хамыыһыйа. Дьиҥинэн ити биирдиилээн киирэр тылы барытын ол хамыыһыйа Бэрийэн. Бэрийэн, көрөн баран көҥүллүөхтээх, испииһэк оҥоруохтаах. Бу тыл маннык киирэр, бу тыл хахалыы көрүҥүнэн киирэр, бу тыл киирбэт иҥин диэн курдук буолуохтаах буоллаҕа дии. То ити аан бастаан итиитэ бар дии ити үөрэхтээх билиҥҥи дьону ньиэрбинэйдэппэт курдук иҥин диэн. Хахалыы ба ньиэрбинэйдэтиллэр эбит. Хахатытаары гыннахха онон ол омуктуу буоллаҕына үчүгэй диэн курдук. Аны туран итиннэ буоллаана эмиэ көрөн сыһыннаһыаххына да хайда ол термини бэйэтинэн нууччалыы эппэтим даан тоҕо ньиэрбинэйдиэхтээхпиний мин хаха буолан баран сахатытаһа тыахтаах буоллаам дии. Аны туран бу билиҥҥи ити үгүс тыл даҕаны буола чэ хаха тылын дорҕоонун сокуонугар хүрүн сокуон ити биһиэхэ дьүөрэлэһии сокуона диэн дии. Ити дьүөрэлэһии сокуонугар сөп түбэһэн иһин хахалыы хаҥарыллыан хуруллуон сөптөөхтөрө. Итинник өттүн биһи ылан иһиэхтээх буоллахпыт сахалыыга. Аны туран үгүс дьон бэл үөрэхтээхтэр даҕаны биир тылы этээт атыны маатыраннан биэрэллэр да улуу нуучча тыла эмсэҕэлээбэт диэн. Онон бу учуутал үтүөлээх үлэһит дьэ ити маатыраннан да хаҥартахтан нуучча тылантан эмсэҕэлээбэт диэн. Онон бурдук диэн өссө бу Оттон сахалыы маннык саҥарыллыахтаах, оннук этиллиэхтээх диэн олус хааччахтааһын үгүс дьону сабыһыннарар, кыбыһыннарар, саҥарыахтарын да саҥардыбат оҥорор. Онон дьон-норуот дэриэбинэлии, куораттыы, бааһынайдыы кэпсэтэллэрин оруоллуур сыыһа диэн. Дьэ эрэ, бу маатырынан да хаҥараһырыттахха нуучча тылаттан туох да буолбат диэн. Оттон ханнык баарар тылга туох диэн баара? Тыл хокуона диэн баар. Оттон Онно ханна эрэ тыллы хаҥарыахха, хуруйуохха сөп диэн, ханна эрэ тыллар хаҥарыллыбаттар, хуруллубаттар даҕаны диэн бэйэккэрдэр биирдэмэ этэн дигэбистэххэ. Онно тыл ырааһа диэн баар, литературная диэн баар, хаамай үтүөтэ, үчүгэйэ, чөлө. Ол оннугуна хаҥараһатыырба култууралаах киһи. Инньэ гынан бу ити киһи өйүгэр баппат өй-санаа тыл-өс баар биһиги дьоммутугар. Ону та хыыйа өйдөтүһэн үөрэтиһэн иһэрбит наада. Онон Надежда Ивановна дьэ бүгүҥҥү биэриигэ кыттыбыккар эмиэ махтанабын. Аныгыскы биэриигэ диэри. Буоллунук туора баҕар дуу сатсын сытсын сатсырды сатсын сытсын сатсырды.